bạn riêng tiếng Anh này có khi nhom bạn bạn sắp xài chuối nở phụ tạ nâng phụ vớt hay mình khơi phụ vớt đại hạt ấy đời xa bảo bài kia vừa kịch ca từ bàn kịch ca chưa ra bạn hay bảo bong ôn tiếng Anh này đại chia sắp rồi chun nè tu sơn à cả đau ấy bảo chọn tầm nè tầm nón bạn có xôm tầm nè tầm nón Facebook được bọc nhóm chat lấy mai có mốc hay nâng lấy telephone được bọc nhóm 9806 6363734 ឬក៏អាចទំនាក់ទំនងទៅដល់ពូតៈបាទនេះគឺ Facebook របស់គាត់គឺเพ็งសុភាពហើយនឹងលេខទូរស័ព្ទរបស់គាត់ឬមួយក៏អាចទំនាក់ទំនង direct ទៅពូវត្តតែម្ដងបាទនេះគឺជា Facebook របស់គាត់ពូពូវត្តវត្តហើយនឹងលេខទូរស័ព្ទរបស់គាត់បើបងប្អូនអត់មជ្ឈបាយសូមទំនាក់ទំនងខ្ញុំបាទហើយកិច្ចការទាំងអស់នេះបាទមិនមែនជាការងាយស្រួលក្នុងការធ្វើទេគឺមានការលំបាកត្រូវលះបង់ពេលវេលាទាំងយប់ថ្ងៃថវិកាខ្លួនឯងផងខ្ញុំបាទក៏ជាសប្បុរសជនដូចជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែខ្ញុំបាទជួយសម្រួលនៅកិច្ចការនេះដើម្បីផ្សព្វផ្សាយនៅព័ត៌មាននេះឲ្យបានទូលំទូលាយបាទទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនានៃទាំងនៃជីវិតពិតដែលយើងមិនដែលបានឃើញប៉ុន្តែពីរអ្នកនេះគាត់គួរឲ្យទុកចិត្តមែនតែនបាទគាត់ដែលខ្ញុំផ្សាយគប់ជាមួយគាត់អស់ជាង3ឆ្នាំមកហើយទើបខ្ញុំរួមនៅកិច្ចការនេះជាមួយនឹងគាត់ហើយនឹងទំនាក់ទំនងគាត់ហើយនឹងជួយសម្រួលនៅកិច្ចការនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះអញ្ចឹងបងប្អូនក៏សូមទស្សនាបន្តទៀតបាទក៏សូមគោរពជំរាបសួរសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅបងប្រុសលោកតៃស៊ីវហើយនឹងបងស្រីរតសុផាន់បាទព្រមទាំងអ្នកមីងប៉ុនសៀងផងដែរបាទដែលបានជួយទៅដល់ឧបត្ថម្ភទៅដល់បងអូនស្រីចាន់ធូបាទដែលបានរុករកឃើញដោយពុតៈហើយបានសាកសួរនៅខ្សែជីវិតពិតរបស់គាត់គឺកំសត់មែនតែនបាទរងទុក្ខវេទនាដែលគ្មាននរណាដឹងដូចនៅក្នុងព្រៃលហោឋានអញ្ចឹងបាទគឺមានកូន5នាក់ហើយព្រមទាំងប្តីនោះបានជាប់ការឃុំឃាំងមានកូនស្រីអាយុ17ក៏បានរៀបការទៅហើយនៅកូនលមីងលមងហើយចំណែកម្ដាយក្មេកក៏ស្លាប់ត្រូវទទួលបន្ទុកមើលការថែទាំប្អូនប្រុសដែលពុំសូវមាននៅលក្ខណៈពេញលេញបាទហើយគាត់ក៏បានទៅឈរតាមខ្នល់ដើម្បីសុំលុយគេផ្គត់ផ្គង់នៅថវិកាដល់ប្អូនស្រីចាន់ធូដែលមានពោះធំទៀតផងបាទគឺខ្សែជីវិតនេះយើងធ្លាប់តែទស្សនានៅខ្សែជីវិតដែលនៅតាមខ្សែភាពយន្តដែលគេតាក់តែងរៀបចំនិពន្ធឡើងក្នុងការសម្ដែងឡើងបាទប៉ុន្តែរឿងទាំងអស់នេះជាខ្សែជីវិតដ៏ពិតពិតភាពយន្តដ៏ពិតពិតដែលបានខិតខំប្រឹងប្រែងដោយពុតៈចុះទៅទីនោះបាទដោយប្រើកម្លាំងកាយនិងកម្លាំងចិត្តរុករកឃើញនៅពួកគាត់ហើយក៏បានសាកសួរនៅប្រវត្តិរឿងរ៉ាវផ្សេងៗអំពីជីវិតពិតរបស់គាត់បាទគួរឲ្យអាណិតអាសូរមែនតើអញ្ចឹងបាទជាខ្ញុំបាទម៉ៃក៏មកក៏ខិតខំប្រឹងប្រែងអស់ពីលទ្ធភាពដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់ព្រមទាំងថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងក្រៃលែងចំពោះបងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនទាំងអស់ដែលមានទឹកចិត្តបាទមិនមែនជាទឹកលុយដោយខ្ញុំបានជម្រាបអ្នកមានទឹកលុយគឺច្រើនណាស់ហើយអ្នកដែលមានទឹកចិត្តនេះជាបុគ្គលកម្ររោគដូចបងឡងតៃសិលហើយបងស្រីរតសុផាន់ហើយអ្នកមីងវុនសៀងជាដើមបាទហើយសុទ្ធជាសប្បុរសជនដែលតែងតែឧបត្ថម្ភនិងតាមដានទស្សនានៅខ្សែភាពយន្តដ៏ពិតពិតនេះយើងធ្លាប់តែយំយើងធ្លាប់តែសម្រក់ទឹកភ្នែកប៉ុន្តែជីវិតទាំងអស់នោះបាទមិនមែនជាជីវិតពិតទេបាទគ្រាន់តែជារឿងคล้ายคล้ายដែលគេនិពន្ធឡើងគេសម្ដែងឡើងតារាភាពយន្តទាំងឡាយគឺមានជីវិតឧត្តុង្គឧត្តមរុងរឿងជាងយើងឆ្ងាយណាស់បាទបើសិនជាយើងចង់មើលនៅរឿងពិតសូមបងប្អូនបំវែរនៅអារម្មណ៍និងចិត្តទាំងអស់និងប្រមូលមកទីនេះដើម្បីទស្សនានៅខ្សែភាពយន្តពិតពិតនៃជីវិតពិតពិតរបស់បងស្រីចាន់ធូតើជីវិតពិតគាត់ដូចម្ដេចខ្លះដែលបានសាកសួរនិងចុះទៅផ្ទាល់ដោយបងប្រុសសុភាពភេងសុភាពគឺពុតៈនឹងឯងបាទអញ្ចឹងក៏សូមសង្ខេបដោយខ្លីមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទស្សនានៅខ្សែភាពយន្តជីវិតពិតពិតរបស់បងស្រីចាន់ធូដូចតទៅបាទ
mai bóng ôn ông phụ mình dây ta thằng ốc bạc chẳng khăn ông thằng cao của tế phóng đại bạc bạc ngày này đã cực nhóm bàn mà đó là cùng bóng xoay bạc hay bà lâu nhóm bàn mà đó thì đang bỏ cùng bóng xoay hay hay nhóm bàn lưu tầm nâng thì bóng xoay lúc chập vui nó khẳng nó lơ bạc lại có tạp đó làm nâng mà thà chỉ phía bóng bóng cứ miền phía quạt hát cực nhóm bạc lăng hành tên hay nà mùi nó cứ còn miền phụ thông tiết hay đỡ xa cụ xa một khuôn nâng cứ một góp nơi cái hà hà đi cũng khen là thầy tốt ấy cứ mùi có phiên bánh hại góp nhưng mà đăng ký chẳng hay ông cũng mình nhóm cứ chia ở lâu nhóm mọc tạp xu vì chi rẻ của bọn tập lạc lắm ta có miền côn trao của mà nếu hay còn nơi tí như cứ của mà chẳng mình chẳng hết của mà ông cũng chẳng ông cũng mình mọc tạp xu ngon vì chi rẻ của bọn con tập lọc nha và ta chỉ việc con dành ra đây hay xe đi ra được nhóm bàn tòm nóm thạc ca ở bò lục phu lục tài siêu mà hay nâng mình rạp sụp hẳn phương dân cụ xa một quạt cái khóc bàn dụng một chung quạt lạc lạc đâm bây đọc sài một chi tiết hay để lại được nhóm màu của bài làm phục mai một ôn một xu bị chi việc của bọt một quạt lạc lạc thì sụp tục quạt lạc lạc và chân bọn tay ôm mình xua rồi chẳng bọn thấy sống sợ bài hả bọn? Chẳng ở đây bọn đã cần bị bạc nó bị thiết vui nợ bị tích còn bạn là mấy bọn? Ủa ta hộ một ngày, hộ một ngày chẳng đi chẳng chẳng bọn mình chung môi ra bọn nó mới chung một bên chẳng thu bên chẳng thu á? Chẳng hay bọn mình dụng mà mình bọn? Nó xàm bơ tầm đấy chẳng sản phẩm sản bay chẳng bom nguyên côn trao của mẹ mẹ tái nhóm côn và cá tưởng áo buồn đặc nguyên tư mới tiếp làm chẳng chẳng phải cho ôn cái côn một ngày này có kê nhỉ chẳng anh ấy à tí buồn bạch bạc nghĩa bằng cách sản là ôn tí buồn này chẳng côn có trăm nè chẳng trăm tăng kích nhà lắm chẳng ai cụ xa bom từ nào đây mà cụ xa nó chuộc này đôi hay là lúc này nó cứ bong cho mình tục mà côn đó buồn thằng mẹ nó chàng hát ôn với tiếp ôn là tăng ấy cái ca nó nói cười xong tên ô ôn là biên là ra cặp đây cặp ấy xong chàng cơ nhỏ con đa đa bạc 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 ngoan đa bạc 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 khơi mình bạc nữa mẹ chàng ô dân khơi này ta mình dân khơi này ta chàng nóng ôn mà bọn ấy chúng ta có mà không mà tốt ở mà ở đây qua cục hay con là cục đi đang tìm là sáng bắt hồ rồi ở bon này nhưng ở ban ban người nào ở ở chân là bon cuối ban tập quật phân lời quát hình như này hay quát ở thầu cục bon này là quát bình tên hay mấy nhờ ôn chi hoa tam nó hơn có thể tại cả là hơn có tập cùng ở nơi quạt rồi đấy thì mùi nó cứ mà đặt lo quạt này tăng tìm mai sắp mà nó muốn luôn mai mai bắt sắp rồi nè chàng mai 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 một lề chắc mà ôn tham mấy đứa thôi mình phù xa hơi ai dụ mà này đây là anh phơi nó mình phù xa ấy hay phù xa có thằng nào rồi hay là phù xa mốt phơi đây rồi thứ ca thằng non thứ ca thằng non hay hôm nay sẽ lạnh cái này đợi chú nãy đưa cho mặt của hòm lạnh chú nãy nhé chẳng bọn trai sinh ra liền côn xa hai chân xa kia nó gọt mình quạt hàn đây nó còn là chiên nhôm tiết hót chân bằng ai chiên hả? Chà, mà đã ai chù ở phục chà và vậy từ nơi mùi côn nó có 300 côn trăm ấy còn hay không mà tốt bọn vài phân là lớp ôn hay ôn một bông nhìn cái hát hát sẽ ớt cục cho mình ta là chừng ngồi dặm đặt tay hay mời phân ha cũng sao mà anh nhìn chỉ tiếp là nhìn côn cho ta ừ.
Tôi từng nghe đúng mới rồi dạng mới cái Vạng lên tên mà nó cũng giống rồi, cũng giống. Cùng mà lên nó có nét, cũng giống. Vạng lên tên rồi ngày ban tông kia nó ban. Thật là mà mơ ơn trên tên, phơ mấy con nó tới. Tình hô kinh ấy lo, tình hô kinh. Bà hô kinh quá, bà hô bà cà đai ui. Nghe, ọt tức sự đó. Thôi con mọt, không bà mọt nhò đâu. Chà, bà hô bà cà tê. Tức sự lo, là cái ấy giống như trời. Hôn bật chê đặt mà anh đại ban tôi cũng giờ một lo rồi mấy cái cũng hốt cũng lắm hay lưới ban nó kẹp xong tôi lôi cái chư cái cặp tôi lúc giống như bạn tịnh nằm trên cây trên cây trên ban soi ấy chờ anh biết không chân họ ngày bọn con từ lớp ôn hay xong mà tôi bọn anh xong mà tôi sang cái hay ôn một ngày nó tôi chỉ ôn khác ôn ôn thứ hai hay quạt sẽ phải tăng tiền nát mò chân hay là khơi hàng quạt ta xong cái bàn hẻm con mà mới đi vô mà hỏi bom thì là con tất chất con lò mình tên thì ra con sẽ tệ qua quát ở cùng bên bên tái là hát là chất một quát á chất cầm lên một quát cứ nơi sẽ lạnh bóng hồ chỉ lịch thì tôm xa một quát là tất chất một quát vậy nó còn thấy hay coi nha mẫu nữa mẫu con thì có cái cái này đã ngồi vẫn hợp tâm cho nha hợp tâm hơn nào đấy thì là anh sẵn thì ở bên hai một hai mà khái tạm cũng lên cái gần là người na cái lúc lúc người na thì ở ở trên đại lên và chẳng một hàng ổn gặp gặp cùng thì sao còn dài nữa thì ở mặt tình tu tơ là mày gặp dài chi tiết như này mà tình là đẹp sẵn sao ấy. Thầy cho ổn ổn thấy mình chọn có phải cha nghe rồi thì lúc đầu xe nhỉ tao thì dừng rập tóc rồi nhé chọn chọn cái kia vậy để lấy đến không hết rồi này cần lại chọn lũ đố chọn lũ ít đôi gì đây trời ăn dân lũ đâu lâu lớn ai dân miền lại nhở miền này ai xong kia ai xong kia lũ ba này hay cho bò môi bọc môi miền ông phụ mình bọn ôn dây ta đã có sắp đoàn chôn đã có đủ nơi hạ đoàn ảm đấy nhất mới khơi nhắc mũi hay mũi trong bàn đàm tuấn ta đàm tuấn trong tổng mạng này có sân dây ông phụ mình dây ta nó khơi khơi mũi xây khu hòa nạch trắng bật trong chuối hay ta mũi ai mình ai phơi bàn ai có gọp cái trang bàn hay ta đàm tuấn nó ngọt mà anh đang ở đó. Dương tinh chỉ khi ăn tinh ấy. Hello, sao Dương sáng mai ta ăn ta ăn sập lá hộp quần đấy, rồi hộp quần đó. Anh chẳng thế này. Quay được xa, ông phụ mình được xa. Mùi sợi đấy quạt mình đài là cái hà tha. Thuộc ở Prà Trung Nô thì muốn thế còn chỉ mình tâm mà dụng đọc tổng phần cho nên mà cụ hòa nó đã sâu là đó quạt mình. Đó là cái sư xa quạt mình chỉ phía của sọt sau chẳng hai cho quạt đại chất hà như cụ xa nằm bây cụ xa nó chui cuộc cùng cụ xa tại đời bàn cụ xa cho quạt có mình mình chỉ phía bên chung kia đây cụ xa và quạt có mình mình nhẹ chẳng tâm như mùi có nhạc cùng cụ đây quạt tới phương sống nóng kê và một ngày bàn tại tỉnh trường báo và thì bàn đôi kia mà chúng ta lúc mấy ca nó bao chúng ta nó vừa ca nó bị ấp bàn đôi kia và xa nên khoát ở cái hạt hà chùm niên khoát ca vô đơn và cũng mà một con của anh có sâu đầu đủ xa bóng xây một tên hay đủ xa bóng xây cho quạt miền bánh hà chọc đi cùng khen và để xa mình đang cầm mùi hai thầy ghế để mà đường cục xa bóng quạt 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 đăng thế thầy nào mua cho có mình tạo một ca từ mơ cụ xa và quạt chia riêng rõ khai đấy của cho xa hôm đã ông phụ mấy ngày dừng chọc một tí cùng khen dừng tàn tài và sân chỉ dừng mình lôi mình cả thời dừng mình hai rút rơ rút chẳng hết và sân chỉ ọt được có hai mình tài tam tầm nặng cao đã ở nhà thô đường ngôi có thật là ca thì cắt tốt tê chẳng hai cơ dừng là bán đăng đài chẳng mình là mình chỉ phiệt khóc khơi ha nhưng mà khơi to lòng kề hay hay cùng mai bằng con mà tu sửa nà nó bị ôm bệnh mình hay thì quạt này cùng tôm mà cùng tôm thì quạt luôn nào chỉ mùi cồn chạm quạt này ngọt đi mà hay hay chắc là từ xa bóng mà tốt bằng là từ xa của bóng cho và mà
ประมาณปีชนามปีชนามแกคนของจนจบปีชนามเลยอัดตำบ้านเออถึงวิคายไปเลยมาชนามเกียงเตี๊ยบอันจนอ๋อถึงแกครูแซบอกว่าตำจบได้ถึงวิคายได้จังจังจะกัดตัวให้จากปีปีชนามจังจะกัดตัวก่อนให้เลยอันนั้นก็สั่นเลยยืมเงินลอยพิธามีเงินลอยก็ยังไงสมรู้หรือมูลก็ยังน่าก็ยังแล้วแต่แต่ละยืมที่เพียงฝันแค่นั้นบ้องจะบ้องเป็นอะไรบ้องจังประกอบเป็นจางยี่ไอ้เนี่ยงั้นจังลุดโดจังลุดโดได้เนาะจ้าบุงั้นจึงยินแต่ทางลุดโดได้มาบ้องจังลุดไปกี่วันจังลุดเจี๊ยบนายไตรสัตย์ที่นี่ลุดนั่นแหละลุดนั่นแหละยังไงส่งไปบ้านนะบ้านบ้านจ้าจะบอกสัญญาบองเป็นตามตามตุ้มหรือดิ่งตู้จะสัญญาบองอายเพิ่มบ้านอ๋อจ้าตรงข้างนั้นบองโอนจากเทียบได้อันนี้บอกสัญญาบองเพิ่มบ้านองค์ภูมิได้ยืมมาบองโอนองค์ภูมิยายตาได้ก็จุ่มลุยมาบอกสัญญาบองโรคปิดประกอบเงินรวมรักสบายจัดให้ไปได้ก็ทางหรือได้ช่วยมวยใส่ช่วยบองคอยเมียนบุกระบอมวยจังเต้กอดเคยบองครูเทียบองแกทาบักสายจีเพียงจำคนเจ้าบ้านรู้ประกอบสบายจัดได้ให้กอดจองบ้านไอ้ปีบองได้สำคัญจองบ้านแต่บ้องคือเป็นประกอบบ้องไปเลยโยธาปากกาบอกกอดเมานั้นเพื่อแกทาเอาลุยกันนะกอดสบายจัดจังท้ายมันเป็นทั้งไปแต่กอดบ้านตอนจีธาปากกาเป็นตัวท้ายบ้องโยธาปากกานั่งมาตกใจกอดบ้านเพื่อไอ้ยันนั่งกอดอันนั้นแกหาแม่งเงินนั่งเหลือบ้องไงดีกันไหมทางโฟนนี่คือนอกจากนึกผู้โฟนนี่คือจองช่วยบางไอ้ตีมุ้ยนี่คือจองบางไอ้เฟดานบานขับกาเมาคือความแรงไฟการเงินรุ่งสีเยื่ออัดจองแกหาทางมาโตยังบางโฟนกับบ้องอันดับก่อนหนึ่งเต็มไปซาก็ถูกเตะก่อนอัดกรุงไม่เหมือนไปโดนแบบก่อนสลังมองโฟนส้มจะซาก่อนมาจะซาก่อนบานขับกาติงตูมาโยเอาบ้องไปตุกติงนำตุกกลุ่มใบตักลมเดิมในยังนะบ้องคือเดาซาก่อนเหม็นเต้นมาไอ้สมตัวกงกงปุ่มเองเดาซาใบเหม็นยมจีเคยกอดได้แต่เมื่อได้กอดเออเลี้ยงหนักกอดตัดตือกับปัดนงจัดหมกกอดเปลี่ยนปัดหมกกอดหนักข้างกลางคือยังเมื่อดังไอ้ตอนใต้ไก่ปากกาไก่ซอมเปียบกอดกอดดาวเมื่อได้ดูยังเมื่อสมมาตุกเมื่อได้ดูเชียร์มันนึกออกกรุบกระเตะมันแตกดูหมกกอดคือเนื้อแต่ช่วยควบคุมบองใส่บ่าแกหาทางเปย์ได้กวาดบ้านโดยบ้านถัดกามากกว่าหนึ่งย่อยบองใส่ควบคุมหนึ่งชีพเพียบกวาดเลยซะกวาดชีพโอนไฟเดย์เลยซะบองกวาดนั้นถูกกรอบชอบมันตีคงเคียงจำนวนตัวมวยแทนแต่เฮ้ยบ่ายังเฮ้ยกวาดกวาดมีนตัดจัดมวยยูรอเหม็นเต็มคือเป็นบองอินตาหนึ่งทายิงโอนไอไอบะยิงออดเองให้ยังบะยิงออดควบคุมดาโรเมนเป็นลายโดยที่ตุ่มแป้งลูกโดยที่หลักบาหลักงุกหลักไอ้แกโยนลูกเต่าหรือว่าอัดตามโดยที่ชุนก้าหนึ่งโยตรายเกย์ยังน้อยยังหมดบอลลูกลูกไอ้โอ้ไปบ่นหลอกบอลหลอกลูกได้เหรอจ้าไปยังตึงบนบ้านแล้วบ้านนั้นใครโคบไปลูกติดโคบไปยังจ้าในวันไงไงที่หมดไปค่ะตัดปีนะแล้วบ้านมันขาดแคลนบุญแคลนบุญแคลนอ๋อบ้านบุญแคลนจังหวัดปุ่งเนี่ยดอกบุญใช้ให้บรรลุบุญจังอันดับที่น่ากลัวชื่อสกัดเต้นเงินหนาเป็นมือเต้นเงินเป็นเงินจ่อต่อไอ้เอาติดห้ามติดกระโดดมือเลี้ยเต้นมาเต้นมันจ้องต้นเอาเต้นแต่ด้วยสุขเนี่ยคือการตัดที่มันในเหมือนน้องอัดนายอัดตกจังมือละไปôn đi chơi cả tới họ mình nhận bơi những cũng muốn bàn này rất là kiện ở đây chúng ta cuộc chung đặt đạm thì máy cô tới nghe kia cái bác lộ con nghe kia ông ta kia ấy trong cái thịt còn vô bỏ đỡ ở đây sờ kia chứ thì chẳng không có nhưng đặt chất vô mà mưa tới đoạn luôn tới vì mình cũng mà làm tiền mình tôi chạy hai chân ai vô bàn bình chân á nhưng lịch thị lịch ấy kia cũng nói mình lịch nhưng mà lại hồi ấy chân tới bàn mình không làm lại làm ấy chân nhưng con chạy hai tầm khách khai như một cái này
Chân bông mình mà lo biết là con bông của mà này này buồn buồn nhỉ, chắc là mình đẹp tiếp như tôi thằng được buồn hai đấy mà mình buồn mình đang là con nguyên vào mà chú rồi bắt tao dùng này cấp theo mẹ tên ngày xong nó cho mày buồn tao từ chị đâu anh làm này và dùng mà anh cũng tao buồn đập mấy năm thoát lọc bấy đó lâm ôn ôn mùi sấy và mùi sấy còn mình cũng xa ha chắc nó cung đi cái hấp cung ấy cung trong nó cung trong nó cắt tuần sáng cắt tuần sáng thành việc nó ở thành việc nó được như phần phần và thành việc nó hay là nó lấy đây đây bằng ngày này đây đây chậm nơi thì đây chậm nơi hay đây bảo màn chân nam đúng không? Chân một cây chân nam đó. Đây đây chân một cây chân nam này. Chẳng là nhưng mà miền Tây chán thế là bom à, cái này máu này cái này mình bom nó thảm ca sập rọt chuẩn dương mẹ con tôi nó xả rầm rít từ lục khu lục cái siêu nên mẹ mình đặt sức khăn mà mẹ con tôi nó đi trong Washington State mà đã có tài năng là cái show đó đó mẹ xong nè sau mà lo thì mình mà làm kia mà mình khai trang mình khai mấy nhá bọn thấy ao cho nhẹ nó tro phật nhẹ rồng bạ phật và hay chẳng là mùi mùi sấy mình trong lục lục đầu thì sấy ăn để chẳng nó chẳng chẳng phục mai bằng ôn và tôi xin chỉ phục mai bằng ôn bàn tu sinh là một sai biệt ôn hơi và sân chiền là cái đó ôn sấy mùi có mùi sấy hay bông sấy và có sân chỉ cùng cùng mình miền sơn kia sơn la thì mùi có trong đó chỉ đam tuân mình tình tu làm bây giờ mùi sấy hay nắng bông sấy và có cái càng như lục đồ và chỉ lục sấy lục ấy và khơi thang quạt trong khơi thang nó cầm lực quạt trong lục đồ mình tên hay nhưng mà ở miền hay tê miền tài cả có đo cầm lực đo chỉ bỏ lắc lắc hay nhưng mà trong chui nè trong chui là nhẹ quạt miền cầm lăng hay trong rồn chăng chui nhưng trong chui mình tên hay phơi mấy tê là xa chỉ kịp quạt quạt hạt chỉ kịp quạt lục ba còn ở miền đam tuân lục đồ thì hay vì muốn nó gặp lọc lục đô ra bên ta được xa vì muốn có đầy gặp lục xa gặp nơi hay trở lại những cung xa có nó cứ trả ra cho một cái cung khen chẳng hay vì hoặc là một tuần hoặc ca nhẹ ruột cũng đã xin lỗi đã mà cuối cùng là cung xa hay tìm mũi nó cứ con cháu có phát ra mà hay là gặp tân tiện và lỡ ôn hoài bà quá cứ ôn lại gót mà tôi ôn lại gót nó cứ được những bàn riêng rồi mà những cái sự tệ còn ở lúc đấy bằng ôn và của anh là sâu của nó còn mình tên và anh chẳng hay được nhóm bàn chúng ta có nóm thảm ca rồi bọn lục phu nhạc minh và bọn chung là con xây khắc lạc đâm bây ở đọc sai những chi tiếp đâm bây ở con cuối cùng chi tiếp bàn một phê là phê và xin chị phục mai bằng ôn bàn tù sinh là nó bị ôn những thứ và ông phụ mình chui xe nó bị ôn mình to đâm bây ở ông phụ mình dây ta đã gọi mình chất sọc đó chui từ đó cứ xa bóng xây hay những mũi xây và phở đam tuần mình tình tốt và cứ những số bài chất đồng phên hay những những trị trị những dục thảo ca mà chui gọi mình xa tiếp những dục ở quầy đà lục ô lục ôm lục phu mình đã chọn chui từ đó bóng xây một mũi xây và chẳng là những xu mà xa tiếp xu từng mũi xây xu từng bóng xây bong ta bong nhung bị chẽ nhé nhung mình thay nhung đá đá nhé bong nhé phụ ấy đôi ta ôm phụ mình nơi tì nu của bàn ta đo thạp cá nó còn bay vùng mót của đo tình co đa tê mình tay còn trong bàn ở vây cứ thiệt một trống cứ rô bật ở vây để bật chẳng á bong dương thử thử bật đôi ta lỡ ti ho ta khang ôn đo thạp cao ngã anh pi rồi là đầm bấy thôi đầm tôn rô thi nhé bong phụ ấy dương ở vây là dương một trống mình kia phụ ấy nhung nhẹ mau đo cầm đất đo chui bằng anh hay ông phụ minh thì nhẹ chui tiệt hay bọn anh ai cho họ phụ quạt bàn nữa ơi tập đi nên cái chui cho nhân lực đại công phụ nhân dân cùng có họ nó bọn nó dân thiệt mặt tròn dân cro tro men tự tác chất dân cùng cro nó bọn nó dân thử tại mặt tròn dân thử tại bây nhưng mà toàn lụt bây nhưng tình nãy cô nhưng lụt ba bọn ở đất rồi nhưng mùi sợi nhìn tên rồi nhưng cũng đã câu lại bằng nhưng ai bà xin ba anh chẳng ba bọn
chăng ôn mà xa ní cứ ọt miên ấy tràn thế cứ ôn cả ban thảo ca mình tịch và ban thảo ca rồi bỏ lột phù lột tẩy xíu nâng mình rạp sụp hẳn và mọc dược mọc ôi bóng đọc xa lại chỉ phía lạc lạc nè bóng và ọt bán ấy tràn thế và ấy cơ quạt mình mến gì nè miên nè ấy đây còn gọt chỉ nè thuộc bôn thuộc tiên và khởi nhận sọt nè sau ấy tài tài hỏi nhung và tài tài ôi phục nhung rục rô mơ ta rù xa mình thả cụ xa bông, mình thả cụ xa nè bật tay thế ôi tài nguyên chỉ việc hoặc hát cứ chui hay nó cũng lấy phục ôn ấy cứ trong chui ôi bông mình một rồi bò mũi để hát tha một rồi bò ôi rục xu nó không cụ xa hay mình thắng về đà phục mũi về đà phục ôn chui hết chui rò khai rò cho nam tê đọc về bán đàm tôn máu bong thử ta chui luôn này đá bong đấy phụ ấy ba dân thử phụ ấy đã tha ông phụ minh tư nú còn đo chia thả bà cao bong mến mình đá bong thử ta chui luôn anh thôi khẩm thận luôn anh bỏ dân hoặc không thận luôn anh thế chỉ kiếp dân cứ ấp nguyên đi chẳng làm được một cái bong đấy nhóm năng bằng hàng lâu bong thử thường cho thường cho tái sùng khăn và khót cứ bong luôn này thử ta chui luôn này này mình tái nhóm chăm chui bình thổi cái nòng như thế này ta bàn ai tới ruồi chân ở đây bong nhóm mình tập phần anh thì ông phụ minh từng ó bà và sân thì ông phụ minh bàn tu sơn là sai bị ôn hơi thua nát là sâu từ đó bong say hay không muốn say và hay trong mà đo thảm ca hỏi cọt với đam tuân mình tình chui chẳng bay lục đồ trai mà mình tha đọc mà phải xám sao lại và thiệt thực chất thua bồn sẽ thuê sẽ thua và hãy khởi thác cửu xa một con cửa là thật sâu bằng tên mà cửu xa một con và chẳng nhưng bạn cũng tại chỉ trong cõi này và sân chứng miền biệt bệnh cầm học cài và ca na mùi đà dây tư mình xóm và sâu một bụng mình dây ta thật ơ à chia sai ra đó nhưng bạn cũng tại phong dũng ca này dây đây có dương mình ai thì dây tư lo dây tư smooth đôi kê thì phun đường oi dây tê nên ca này dây ní cư này dây chênh bị bẻ đôn dây chênh bị chật và ông phụ mình hay mình là thiệp smart trong tất cả ông phụ mình nâng ai hay nâng bong thành đặt sâu từ đó phụ xa còn mình tên chẳng nhóm ở miền ấy chán thế bong ba ông phụ mình nhà chia sai phong ở đời xa nhóm để hẹn tu nôm có đèn trần tới đời xa nhóm trong đăng vị trí vẹn phổ vọt còn khá khá đâm bày chạy chun ông phụ mình bàn sân đạp ngọt nên ta chỉ phía con giang na hay sốc tục giang na chẳng hết á lâu rồi nhưng mà của cô là thạo ca đó bọn lục phù lọc tài siêu ná phù lọc tài siêu ôi bọn sợi bà phụ cùng nâng cru xa bọn quát đâm bày ôi quát nâng đọc sợi nâng chỉ phía khá khá và chẳng bọn lục phù bọn bàn nhà thạo ca nhóm đa thơ bọn thơ tiên thảo tình co tình mi thấy co đây mình ta khơi nhạc lâu ở biển sinh nga hay của bạn đặt nhóm chị mà tô má nè bóng và sân chỉ nên sau đó chôn cọt ba là đặt ban là tu sinh nga video như thế cơ là đặt bỏ các prai nhưng mà ông già biết nhưng mà đặt một co phải tra từ mùa gần mình thạp ca chôn bóng tôi đang chôn rô xi và to tiền chẳng hết nè bóng lâu thạp ca đi cứ thạp ca rồi bỏ họ tụ lục tài xíu nâng nè mình đặt sập han để cọt luôn ở hạ rồi làm rất rốt và nó rất thì trong Washington State mà nó rất thì trong Washington State mà chúng luôn mà pay pram là last mà nó đọc mơn và chẳng bóng mình viện bệnh ấy lúc để mình sắp rõ sắp thua lo để chú ý nhung chung kê kê rõ nè nhung xung chung phô lô ấy ai chú quê rồi xin mình ban tiệt chung không ai chung lên mình viết tiền thì ai cũng đọc bóng rõ chăng nhóm có miền thạm ca rồi bỏ ôm sợi vòn xiềng chun từ đó là mùi sợi phong đai được sao mùi sợi còn miền cù sa bật lại chỉ mùi nâng mạ bạc quạt chăng ấy này chăng ôm vòn xiềng cọt bàn nhà thạm ca mà tam nhóm cứ ở nhóm phơi bồn phơi tiền chỉ mùi ta xịt lố nhóm bàn phơi mùi chỉ mùi ta xịt lố nó cứ chùm luôn mà thấy nè rồi hai sập lá hơi hay có ban chun từ đó lục dây đại miền châu rồi trái nữa cứ chùm luôn ha sập đờ la hơi hay thực ra đại con nó so nước thử chun lục dây đại con nó khang khai từ cao nâu nâu này ai nước nâu sông không mùi con nâu nước cứ ha sập lá đây hay con tháp ca và con nó so đôi chỉ chùm luôn học sập phẩm bảy đờ la chạy phẩm bảy sen tiết
bần tái cọt ỏi phơi bần phơi tiền và to tiếp bần tha nẹt sọt nẹt sau na thế đài cọt tì to lầm bạc được mùi sậy thằng bom sậy chẳng hay cứ nhung sông đỏ thạp ca rồi bọc cọt một phay lá chun tư mùi sậy và làm bay cọt đỏ sậy chỉ phía bọc quan chẳng hết này cùng cùng mình và chẳng mùi sậy phù đỏ thạp ca rồi bọc lục lục ôm quan xiên chun mùi một phay lá đá đấy và một phay lá đấy mùi đấy mà đang cùng bay mơn mà miền ấy ao con lục dây quan xiên đấy mùi ตายก็ให้ตาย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 ต
đo chất đo ông bố mình đại miền chất sập rồi chun chất sập rồi thoa đã cọt tai tai nát sô đã đo nẹt sập nẹt sao mà hai cái ba bị tắc cơ sôm chun po bà bung xuông bà chun po đã đo lục phu lục tài siêu nâng mình gặp sập hắn nâng ôm say quần xiềng bà đã cọt miền sự thiệt sẽ la bà tai tai nát sô đã đo nẹt sập nẹt sao bà ơi cọt rộp xì từ tu tiên miền ban thì chết từ chung đôi từ ao phong chạy từ ti chết ti ngay chụp tay vật tiệp chụp tay nữ lo lo chụp tay sợi su sợi sụp hẹp nằm cơ cục cung cung sa chìm say nước cứ sọc tiệp lo hay khi ông bà tụt tạ và sôm chun po ông phụ minh bong phồn từ ao tay tay tam đan tụt na nước sai bị ô ông bà tụt tạ tay tay control được thật nằm không chịu nó rồi bọc ông bà tụt tạ hay sôm ông phụ minh bong phồn từ ao rộp xì miền ban thì chết từ chung đôi từ ao phong chạy bà hay chiếp xe nó cứ mình sọc hiệp lo cực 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 xa phong đại bạc hãy khi ông bà tự tạo chỉ trong cơ đi bà sân thì mình viện bệnh nhà đại là không xuống xuống khẳng tay nào phải tốt đó là mình không là xuống ở quân mình xuống cực lực chẳng bông phần sân nó bán bông và ở quân sân hay mưa tha bà sân thì bông ai rộp bán hay cứ mưa mùi xoay rộp bán nhưng ai lục đô thì tự thật mùi xoay trong lục thấy lục ấy nữa nắng lụt và sau những cái miền sọc đập chuột chui nhiều màu mà nó xa tiền đấy. Học quân chơi. Ba bạn. Bát nhóm bát đã mai có mọc rư có mọc xong ổ rùa nâng nông xã rốt ảm rích tì krong cho lốt rốt nọt khe lái ná có xôm thalanh ảm nọ côn giang cây lên đòi xmọ ọc bị đuông chất chùm buộc bóng phô ôn đài chìa sọp rọt chôn tiếng ọc tay thầy chùi quam trâu nâng tu xa ná nâng xài video ni phong đài bát hay có xôm chùi sọp xài like share comment ấy chị đám đảm bấy ỏi bán đầm nâng ni sọp xài tự bàn tù lùm tù lý ấy chùm buộc nẹ đài miên tực chất miền ca nát tơ số tơ đo nè cây cỏ cầm rò nằm miền nơi phọp sầm nang bạt chui quạt bạt bản tịch bản tuổi tuổi đáng tàu tám lật tập phiếp đại dương ai chui quạt bàn bạt mình men hút phi sầm tập phiếp nấy mình men chỉ ca đây ông kia thế bát hay còn tại chỉ ca đo đầm nằng hay có số mập chia sải nong ca bẹ mộ phong ba thu nhưng bạt miền sọ cái nhen cái nhang hay có gọi từ là o đai bạt màu vừa sọ nhưng sắt tơ vàng ná có ọt là o chẳng miên phần mán phần này bạc xôm ọc quân chân bạc xôm ọc chia sài rô cầm hò chì công bạc.